40, 41, 42, 43, 44, 45. Nó khỉnh các bạn. Hello guys, Nigeria ni Facebook ni payment man khang. Hazır bu sık dom no guest khela. Dui dia ka ba nyo mo na parte dui dia ka ba. Hello guys, Nigeria ni Facebook ni payment man khang. Hazır bu sık dom no guest khela. Namang from my sabuk. Como está tendo pela que? Tam peno khẩn các bạn. Ang nga po, baru chimia. Wag mo mong tagasot. Ito man, nasaksan nga po. Ziano Facebook ko video khai ma jaga chai kam kari hinai ro nai de okat okham de Chay ke. ta angor aji ko nga con Tong đi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Gon na si ding kana bosan kana. Ayo. Tâm ni mo berang hai. nó khai cái đấy cô mau Facebook program này ji ko sungmia fan katar pai to mani thepana nai to sarik jara wo haina tonglai tong bin ka ka songa fan pa nya thanglai jak Lena Thani yang ba? cho tao nó sari ka ham nai da lang khai sari ko tamong tong Hello guys nong bagai ang kaisa kahama gaming app tubi phega no o jaga no ga hanya asu tong mani silai haino tong mani silai no o jaga thungai are akhonai rang ajui mano o game bo ge no rok tam na asu goi tong ang no no thungai phunai ge no o jaga rang ba ram se ko idro khain hamano ge amon bagai no no rang tabuk te sak thungai phunai ge nai di tabu ang no no mo game no play khai thung phunai ge puila no rong mo hai interface nong nai ga pore just bje thna mo sum thngmano ga anga dragon basa tiger thngnai ge tabo ang eksote kare oi dragon no thngnai nai de ge tak sabji te nai gina nai tong de o jaga hangke ang hari usi thangka Tewasa riwi thangnai nai de haini hai tewasa tabo khungke ang 200 ri thangnai haini hai tewasa dragon not riwi thangnai tabo nai tongni sapai no jaga o jaga nai de ang jiti oi thangka Tabo kung te sa hai ri thangjanai 50 taka dragon no nai tong de sabji tino jaga ai ho sabji tino belai no starting tong ang sabji tino belai bokha dag to kha nai di ang nang jitika yes belai tong thoka nai dang nang tai soi jitika tabo khungyang teo sanai thungjanai tabo khungyang 30 tekari thungnai tiger ori oi nagina sabji tno jaga
sabjitno o jaga hangke ang hariwi thanga naidi ko belai kheno haito halipan tewasa hariken to haya deba na tewasa riwi thangna ni nango naiken tewasa hainai thsung sapnai tabo hangke ang 100 taka riwi thangnai naigina o jaga sabjiti tabo hangke tang tiger rijak 100 taka sabjiti naigen do naigena o jaga naide ang hariwi thangka haipano ang tewasa riwi thangnai nai tongde tabo hangke ang 100 taka riwi thangnai tabo hangke ang naide dragon riwi thangnai 100 taka sabjitno saimia ko jaga hangke diti hangkai sabjitno naigena belekhaino exercise to kha belekhaino sajingo tang 303 ba hari thaka haipano haripan tewasa riwi thangna nang haya deba bekhano norom khai ingya naigena naidi ko jaga ang jitui thaka yes belai khaino tongthoka belai khai naidi ang jitui thaka jaga norog nugui mankhana tabo ang naidi nongno rang 500 taka withdraw khai phunungnai loglogi no withdraw khai bano kuno bejal koroi bank tu eba noro UPI ti phano withdraw khai mano kuno problem koroi iko naidi tabo loglogi no success bongnai norog nung busagang no phunugirika naidi ko sungmia fan katal pai to mani thepana nai tongo mane chance khasiba ka jaga obus o jaga o kotma khaye o jaga sangna ga khaye man roba ka thas thamong je ko naidi sitram mitrang to phone wala fan thepa de One. one po Ganyan din din, no? Tama nan sa dira. Regen ya na pa tap komya tabo hangke fan thapoi tongo baba yango sangka je thepana ring baba khairong jotona ka thebai jong yango kangka video khai jong dekisa tabo hangke ani parcel kaisa shop pai manita ek teka ba nyo mani wan thong no kha ek teka ba si tabo hangke sung parcel no unboxing khainani nai tongo khaimani pare nong no phunung nai bom hai sok pai kya belai khenyo marble Mayo. Tamni mo berang hai. tabo hingge ka zoom nai kha bo mai to kha belai ka mani jo to no di bo ka ham nai gan bithi bang chalawani mo ko hora sa jang nai mo dupor mo gas ni dis maduporo te sari ko kol chamo ni ko ka shibu yong ala manok to mu sarik jora wang yango kisa tam ke hinai male do sibuk sogrem se yongla mono ko tung naji ko prang khum botamo yong ke jaga ni khum khol duk sogo bonu nugula khamu sibuk olo kha biang kamai thaka ang te osa thangane puri ko mal lai thana ni nai tongo biang go pura kirima sisana ti siburong nu kha siu sogrem si yangbo ap to bonu kun khayang zoom khai chak nai khata kai pura kolok masoi kiri suka naga bayre asuka kolam suka ta thukita ko pura gar bisung khada ta ang sanga iko bindukna road thukita tabo khungge sungno ko thangsinai tamo naidian besaya na besumaya khaye bithiro khloge chari pai mo hai besai rok mane ba te khuching ya tongsi sotoni yak rombai rom di ni yak rom di ani yak ham jamani habaro tanglai tu shire koplong dai re shire
besok ani besayana kiar khai seman horobo bisnarok poprawoi mutu tamni hinke angmo bono bujo jefro bini agi sorry hamya tam sorry bite bini bite cheno bini yasi habo yasi choi thagata gafro bo 2-3 mas pojonto mairo khosai semalia richum suime afrang bono help khayo hinke omo ang samani karon kangke omo haikeno sung tabu ang sorry hamia sa khamyang tongo bano help khayo hedeba yabono ta bihig busai tamno hinba bini jora kaham puro sorry bini jora hamia puro ang tongnai ani jora hamia puro ani busai tongnai omona sung bihig busai hedeba te tamonang laibo sung sungkuroi bigra phano sung kisa misa oma haike hamjaglai tonga eba help khai tongka hanke basno sini happy haida ani bu jotono no dibor kaham tabu khunge basi soro bere ja asga satung thustini kya oma tungmani aji satung busuk tungnai je o mayo hello guys ge tabu khunge korok songui tongo oi camera orok hai wahan mosden khaine bagai rugui tongo mosden bagai piaj ang khina ji ko chere ma sa tok ro ma thapa ro tok dai tong su ok ba hot kare oi kalang thang sila no tin channel nang thani kolom jama nai ji tok tongo ta bang sakla nung ta khaplar chadan thapa wa habri rika hi ma sikap tong su tui hai kai ko các khaya ba khaya con khaya khaya to ka ka he sakla na bin tong ka khariya tui hai 엄마. cherai cherai ji ko an bu sai khanai raje purutei khanai raja purutei na na pato phungnai se dai ko khanai busuk lokha tabu khai yang na hala ti khai khanai atiya ati khai de tei khanai ama mkhang bo thrai bangwan na ge re binte bo Patren chukani ji bin ga ga phunai na changpho yang khanya ji ang dal chong tongman do dal kha ruge akoni kari khata ang gowa ngama se karai bo se karai kita khatsa ka dal khai to khamli ya yang khami khon mo sidang khanya baga mi khon rugi tongo ngai tini horo honi item mui hinga ke mi khon mo sidang te dal bo dikhai chasi na mai thai to mui pai kar bo kharika yang khai bun ka wai phunai le tong good night good night message good night next video malanya này video mà là này ke tinin vlog aruna tata bye bye pai thak jora logi tongman bagai bele bele ke hambai next video malai